Day, kurason, kumusta man ani mo pamati? Aw, okay naman, tay. Waray ka na hubaka? Waray naman, tay. Niyan, ano man, mapadayon ka na pag-eskwela? Aw, diri na la, tay. Kay amo man lagi hapon. Papauli man lagi hapon akon maestra. Kay naluluoy man hiramay akon. Aw, sige, dinhi ka na lang may balay ha? Oo, tay. Ako na lang mag-aatimanan akon mga manghon. Sige, pero ayaw pag-ukuparitan ang trabahoon ha? Eh, bangin, kalugod dito kubakon kung kapuyon ka. Oo, sige, tay. Pero singal ako kung andam ka na umiskwela kay mamimiling kita yung kwarta ay kagasto may imo. Oh, sige, tay. Salamat, tay. Ikaw, Iday, ano man imo gusto pagdako nimo? Ano man imo ambisyon na imo kinabuhi? Ako tay, gusto tanakon mag-nurse. Kaya naman luwat? Para kung makatrabaho ako, makabulig ako may iyo. Aw, maupay, ito nga imo ambisyon. Paniguro pag-eskwela kay para matuman ito imo pangandoy imo kinabuhi. Oo tay. Ikaw, Big, ano man latan nimo pangandoy mo kinabuhi? Ako tay, nurse gihapon. Kaya nung magna-nurse ka man, duha na ka mo ni Iday. Sige kadla, kay ako man mag-aati man ha iyo kung malagas na kamo. Aw, maupay, basta ayaw kung pag binugay-bugay kung mag-eskwela ka na para makabot nimo iton imo pangandoy luwat. Mo good tay. Maniguro gud ako pag-eskwela kay para makahumandayon, makatrabaho, makabulig a iyo, makaati man na iyo paglagas na kamo. Aw, maupay ito. Ikaw kati, ano man lot ani mo pangandoy pagdako nimo? Kuntay, Ano nimo pangandoy mo kinabuhi? kuntay, magtumboy na lang lugod ako. Sus nga birat ka karasagod nimo. Bakngan ko nga niton imo ulo, kadadamon imo pipilian nga mga kurso. Sus, kung sumbagon talugod ikaw. Ayaw tay, ayaw. Kita ka lang katutuyaw ni nga bata. Bata pa manggod. Intoy, ano nga nag-iinuyag ka man yung munyika? Waray man tay. Waray, bisa nakitaan ko ikaw. Di na ko gusto ha, nga magpabayot-bayot ka. Oo tay. Hi man, Heroni. Ay ato ha may gawas. Tawag ah. Oo tay. Ronnie! Ron! Ipapauli ka na ni tatay. Oh, ano man? Ronnie, dali daw. Ano mga yun tay? Lanata daw bimbim pagkaganina pa man turay pa umuli. Insugo ko adto shooties para pagpakulorhan paklay. Muray pa man. Sige tay. Ako na nga tuon. Adi na tay. Ikaw nga kadudugay nimo, ginsugo ta ikaw. Ano na iya ka man? Kuwan man tay, ira ko gin sugo pang pasuntukay. Yan, insugot ka laliwat. Sugot na latay, kay ira man ako kastiguon kung diri ako umato. Sunod ha, di rin ako gusto nga makitaan ka mo nga nakikig-away dito itong karsada. Oo tay, diri na ako mautro. Dali, duol ka mo kay may dako istorya may iyo. Ano man ngayon tay? Gusto ko lang kung masabtan kung ano ang iyo mga ambisyon ha iyo kinabuhi. Ikaw Intoy, ano man imo ambisyon na imo kinabuhi? Pwede tay mag-practice ako pagpangarot. Sus nga litsi ka, magbabayot ka na liwat. Ayaw ito. Sige tay, mag-uopisina na la ako. Ala sige, paningkamot nga makahuman ka pag-eskwela. Oo tay. Ikaw Ronnie, ano man lot ani mo plano ay mo kinabuhi? Ako tay, pwede na ako mag-driver. Driver ano? Driver ba yung motor tay? Uta, waray ka daw plano ito pag-eskwela kung amuhon ito. Kay wari man kita ikagasto. Nakaagyan na lang itong igarasto. Basta importante, nga maniguro ka mo. Sige tayo, maniguro ko pag-eskwela.
Ikaw, Bimbim, magaano ka man pagdako nimo? Okay, para pangawil gaday. Ay sus, ayaw gud kamo ito nga mga ambisyon na iyo kinabuhi. Kinahanglan mangiskwela kamo. Kinahanglan ang tao makahuman pag-eskwela para makabilinghin maupay nga trabaho. Mapaparihas daw kamo haamon nga nagkukurihas tayo na. Oo, tay. Itong edukasyon, amo ito ang iyo katigayunan nga diri makukuha may embargo may iyo hinbisan hinu. Sanglit timan iininiyo, diri ang kapobre amon hinungdan nga diri kamo magpapaka-eskwela. Damo hinpamaagi para maka-eskwela kamo. Ngan makahuman kamo hin mag-upay nga kurso base kamo makatrabaho hin maupay nga trabaho. Dida pala iyo mga kamot utdan na niyo ang kapobre ayaw na niyo igpasa ngadtohan iyo mga anak. Oo, tay. Oo, tay. Alas sige, Salamat na pan nga kami. turog na kamo. Nga nayaw kamo kalimot, pag-ampo, usa kamo mga turog. Ha? Timgam ni ito niyo. Ay sus, nanlakat la dayon. Kawaray mga batasan, waray na mamati hakon. Ako na lang ngayanin usa nag-iinistorya. Maram kasi, nagtitikadagko ng mga bata. Nakinahanglan na kita yung kwarta para ira pagpa-eskwela. Okay, undang na ito ni mo bisyo. Ayaw na pag-inom, nga ayaw na pag-sinigarilyo. Maabot ka gihapon kita ito. Diri pa karon. Sano pa man kung grabe na nimo sakit? Iyan, kung mamatay ka, mag-ano naman la kami. Gagmay pa itong mga kabataan. Ay sus, ikaw ayaw gad na ito. Aw, diri ba? Di naman gud ang ngayon unta nga magbisyo ang tao kung may pamilya na. Labi na itong sigarilyo kay nakakamatay ito. Yan, kung maigo na ito, problema na liwat. Amo lagi, pero sige lang, paningkamutan ko nga mabiyaan ko na ini nga bisyo. Basta buligil ako pag-ampo. Huray gamit itong pag-ampo kung waray habuhat. Kinahanglan, biyaian na ito ngan aton itampo nga diri ka na magbisyo. Siya sige, para iyo, mga kabataan nga na mo, bibiyaan ko na ang pagsigarilyo ng pag-inom. Aw, salamat kung amo ito. Siya sige, mga turog na kita. Good night. Good night and sweet dreams.